All'angelo marrot dessaurat. Tenzac appasaurat un moment se stanco. Ladrollo sapos bintans, paus en manco. Vivolus tal marrot a mesa parentelo. Su fraire es l'Adrian, elo n'es l'angelo. Per caminol qu'arrivo de nun se sunta. La valento gugiato ben nella funta. Durno a una mà e durnet all'altro, sentorno capal'ustal a testonauto. Rao che nesino crano saurradelo, le gran capel che li fa meno d'un velo, parola fresco claro della figura, che d'uno pulido fenno auguro. Malgrat que sun davantal siago tacat, le foulard blanc d'un brave nusel estacat, sus un viei vestet que frunzo a la cinto, n'es gaio un chic la deslavado tinto. Le suleja nautejo, l'umbro s'estequis, la calua arrivo e l'aureto s'aflaquis. Mas alà un prigul pujo sus la montagna. Caldrà solide fenejar sense cagna. Cesarro l'oro del dinà se calcuita. E leu sul dornier las durno se van buida. Les homes acalorats van dintra del treball. Se voldran là-bas desassedar a bel tall. A me sun davantal e già no fen noto. Rambaio, se canso, se maco la manoto. De tro grans que sun, arrossego l'esclop. Sacamo flechis e stravinco all'encop. Certo so che l'angelo es pulidetto, me gaitallo pla, sta be tristunetto. La sumisiu, le rambai li porton peno, na beleu pru de sa condiciu de fenno. Susco encaminant, l'agaches fugidu, calculo beleu persuna venidu. Popo sulumen cerca un galant a sun gust, l'han già maridado a un besí, qu'un de gust. S'appresto de venir sirvento, fenno, maire, e mai norro sumeso per pas desplaire. Recata l'ustal, les mainatges a mairà, tucciun rambaià sense poder se nairà. Que sos de la montagna o de las vilos, respecte a vos, drollos, fennos humilos, que tanta imeres, plureres, trabalieres, e dignos sense vos plagne, vos caieres.